الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعلنا من المأذونين في التعبير واجعلهم من المأذونين في السماع. اللهم اجعل قلوبنا نقية تقية صافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قلوبنا نقية تقية صافية برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا. اللهم زدنا علما نافعا وزدنا فهما وأكلا وأدبا. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء. اللهم أحينا بحياة العلماء وأمتنا بموت الشهداء برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa Taala pada malam yang penuh dengan keberkatan dan dengan malam penuh dengan para-para malaikat Allah, malam penuh dengan sukaria ataupun malam penuh dengan keseronokan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Jadi alhamdulillah, ibu bapa dan saudara-saudari yang dihormati, jadi pada malam ini, jadi malam dikatakan malam Lailata Aidil Adha Al-Mubarak, yakni male ataupun dikatakan male yang setinggi-tinggi ataupun selebih-lebih di sisi Allah Subhanahu wa Taala, dikatakan male raya Aidil Adha Al-Mubarak ataupun dikatakan male hari raya haji, raya gerbe. Jadi alhamdulillah ibu bapa, jadi hak semale kita harap kemaafe daripada peminat-peminat ataupun daripada siapa dia, daripada kepada puak-puak kita semua ataupun daripada nah pengikut-pengikut. Jadi semale bo molek kita nak buat tu datangi kedatangi arid ataupun kedatangi tu daripada api kita sudah mati ataupun api mapuh nah. Jadi male kita nak live esok tak boleh. Cede siap dah, apa cede ngan buah, cede ngan gapo siap. Nak bercakap semale tapi tak diizinkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi alhamdulillah male ni kita nak tereceknya tajuk khas ataupun maudhu' khas katanya nak Lailatu Aidil Adha Al-Mubarak ataupun dikatakan male hari raya gerbe ataupun raya Al-Adha Al-Mubarak yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Male ni khasnya kita nak kecek buku ni. Kerana kita duk di dalam male Lailatu Aidil Adha Al-Mubarak. Dan pula kita berharapanlah kepada Allah Subhanahu wa Taala bagi puak kita semua hak mana poso nah, pada hari ni, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Taala akan ampunkan dosa kita yang telah lalu setahun dan dosa kita yang lagi akan datang setahun. Kerana Nabi kata siapa-siapa dia yang posokan poso Arafah, yakni poso Arafat ataupun poso Arafah, dikatakan Allah Subhanahu wa Taala ampunkan dosa kita hak tahun yang telah lalu dan 2 tahun dan tahun lagi akan datang. Kerana maksud daripada hadis di dalam Sahih Muslim katanya, ففي صحيح مسلم عن أبي قتادة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Ini kita berharap kepada kita semuanya, yang mana berpuasa, hak mana tak puasa, kita berdoa akan boleh puasa pada tahun lagi akan datang. Tapi bagi mereka yang puasa pada hari ini, hari yang ke-9, dikatakan hari Arafah. Hari Arafat. Kerana Nabi sebut hari Arafat ialah hari yang ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Bukan hari Arafah ni hari wukuf. Deh. Hari wukuf ni nisbah kepada orang Mekah saja. Maka sebut kata hari Arafah ni, tak ada kira sama ada wukuf, sama ada tidak berwukuf, dikatakan hari Arafah. Tapi hari Arafah yang kita dok tengok daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yakni hari yang ke-9 daripada bulan Zulhijjah. Ha, deh. Tak kira lah tempat kita tak ada berwukuf sekalipun, orang panggil hari Arafat. Kerana murad pada hadis dan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dikatakan hari yang ke-9, yaumut tasi' min syahri Zulhijjah, yakni hari yang ke-9 daripada bulan Zulhijjah, nama hari Arafat. Bukan hari wukuf. Hari wukuf ni nisbah ore duk Mekoh nok wak haji, yo keno berwukuf dan gi berhenti dan mendiami di Pade Arafah. Ha, deh. Tapi nok oyak kato hari Arafah sungguhnya dikato hari ke-9 daripado bule Zulhijjah. Mako kito berharap kepado Allah Subhanahu wa Taala. Ha, deh. Yang mano hok kito poso hari ni, ha, denge kito poso sehari. Ha, deh, sehari yang ikhlas kitonyo, gerbe kito, berook kito, imsak kito. Ha, menehe kito daripado make dan minum, mik semejok daripado naik paja hinggo sapa jatuh matohari sakni, mako mudoh-mudohe denge poso kito diterimoke oleh Allah Subhanahu wa Taala, dikabulke oleh Allah Subhanahu wa Taala, dan pulok dimasukke denge hadis Nabi kato, bare siapo posoke hari Arafat ataupun hari Arafah, mako Allah Subhanahu wa Taala أن يكفر السنة التي قبله. Ha, mitok wi Allah Taala kafaroh dan pulok ampunke doso dio hok yang telah lalu doh setahun. Dan pulok ngano doso والسنة التي بعده, dan pulok doso hok tahun kemudie. Bermakno kito poso hari Arafah hari ni, ha, kito berharapnyo Tuhe ampun doso kito 2 tahun. Yakni tahun yang telah lalu doh, tahun lepah kito berdoso mari sapa tahun ni, mitok wi Tuhe ampun. Dan doso yang kito, kalu Tuhe umur kito, Tuhe bagi umur kito lagi sapa tahun depe, mako kito berharap denge poso ini, Allah Taala akan kafaroh dan ampunke segalo doso-doso kito lagi ke date. Ha, deh. Jadi ibu bapok, bagi sapo yang berdoa doh hari ni, alhamdulillah, taqabbalallahu minna wa minkum, ya karim, harap-harapnyo Allah Subhanahu wa Taala nok terimo daripado doa kito, dan mitok Allah Taala terimo daripado amale kito, mitok Allah Taala terimo daripado, nah, cito-cito kito, mitok Allah Taala terimo daripado apo-apo yang kito gerbe, maso kito, yang kito berook kito, semuo ini akan dibelike oleh Allah Subhanahu wa Taala pado hari akhirat lagi akan date. Ha, jadi male hok kito duk ni, male ni, takdi kito letih, takdi kito penak, takdi kito panah, panah sungguh ti hari ni, ha, sangat-sangat panah, berdahago air, lapa air, tapi denge dahago air ni, mudoh-mudohe kito mitok wi Allah Taala, dapat kito hilang dahago di mahsyar dan hilang dahago di akhirat nanti sebab kito berposo pado hari ni. Ha, itulah berharap kito pado Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, masalahnyo, ha, salatul Aid yang kito nok bercaro male ni, di hari ni kito nok bercaro masalah male rayo. Esok kito nok berayo. Walaupun kito sakni tu berayo sakni tu denge takdok seperti biaso supo sokmo, ha, tapi kito keno bubuh dale hati kito, kato male ni male rayo kito, Lailatu Aidil Adha Al-Mubarak, yakni male perayaan bagi kito nok gerbeke binatang kito pado besok hari. Ha, deh. Kerano male ni Allah Taala akan hatake malaikat-malaikat turun ke bumi beratusan, bertalu-talu, beribu-ribu kepado kito semuo. Nah, duk berdoa kepado kito ore yang poso hari ni dan kito nok gerbe esok dan berayo male ni. Ibu bapok, mako satu hadis maksud daripado hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, siapo-siapo yang beramal ibadat pado male ni, cik buleh male ni kito jange jatuh dale maksiat, ibu bapok. Ha, takdi kito jago doh tok jatuh dale maksiat, mako male ni kito jago pulok kito jange wi jatuh dale maksiat. Jadi kerano dale hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato siapo yang mengijoke maksiat derhako ke Allah Subhanahu wa Taala, yakni pado male hari rayo ni, ha, takdok kirolah rayo Aidil Fitri ataupun daripado rayo Aidil Adha, mako seolah-olah kito ambik pedang nok pere denge Allah Subhanahu wa Taala. Ha, deh. Siapo-siapo, Nabi kato, ore mano wak maksiat male ni, siapo-siapo yang berdoso pado male ni, siapo-siapo yang derhako pado Allah Taala male ni, mako seolah-olah dio sakni tu ambik pede, sakni tu nok pere nge Allah Subhanahu wa Taala sendiri. Ha, deh. Jadi kito berharap, yo kato masalah salatul Aid, yakni gapo salatul Aid, yakni semaye hari rayo esok. Ha, ni, male ni kito duk male hari rayo, mako sunat kito takbir lah. Kito duk di rumoh pun sunat kito takbir, kito duk di pasar pun sunat kito takbir. Ha, kalu kito duk sajo-sajo pun kito takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. الله أكبر ولله الحمد. Ha, kito duk di mano sajo, kito duk kerakkan gapo, duk kerak gapo. Ha, duk sipaikan daung palah, nok bukuhkan tupak, duk wak loti cana ataupun loti paye untuk nok jamu ore isok ni. Mako bele-bele kito duk tupak, bele-bele kito duk bukuh tupak ke duk wak loti, wak gapo, ha, mako sunat kito takbir. Mako takbir kito di dapur ataupun di mano sajo, ha, di rumoh kito, di dale bilik kito, tengoh jale ko, ha, mako itu namonyo takbir mutlakun ataupun takbirun mursalun. Takbir yang diitlak, tak ado kait kato keno pasti takbir lepah semaye doh. Ha, deh. Kemudie semaye hari rayo ni. Ha, semaye hari rayo ni ibu bapok, Allah Subhanahu wa Taala titah kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam pado tahun yang keberapo. Ha, ni kito keno tahu jugok ni. Ha, usul asal, dasar buleh Allah Taala titahkan semaye kepado Nabi ni, semaye hari rayo ni bilo? Yakni pado tahun yang keduo. Ha, yakni as-sanata as-saniyah minal hijrati. Yakni Allah Subhanahu wa Taala titah kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam suruh semaye hari rayo, yakni pado tahun yang keduo daripado hijrah. Yakni tahun yang keduo, yakni selepah daripado Nabi kito saat ni tu, nah. Deh. Jadi, makno katonyo Allah Subhanahu wa Taala titahkan masalahnyo gapo? Yakni titah kepado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam suruh semayekan gapo? Semayekan sunat hari rayo, yakni pado tahun yang keduo daripado hijrah. Pehe dok ibu bapok sedaro-sedari yang dihormati? Bermaknonyo Allah Subhanahu wa Taala tu titah kepado Nabi sallallahu alaihi wasallam semaye hari rayo, yakni hari rayo Idul Fitri dan pulo Idul Adha, yakni pado tahun yang keduo daripado hijrah. Maknonyo, yakni selepah daripado Nabi kito sallallahu alaihi wasallam, dio saat ni tu, nah, berhijrah, berpindah, intiqalun Nabi, berpindah Nabi daripado koto Mekoh, mari duk Madinah saat ni tu 2 tahun, lepah daripado 2 tahun saat ni tu, ha, deh, Allah Subhanahu wa Taala titah suruh Nabi semaye hari rayo, yakni hari perayaan bagi orang-orang muslimin. Ini satu syiar, satu tandaan berhimpun manusia dan orang-orang muslimin dan muslimat ataupun orang-orang Islam di Masjid Madinah. Ini salah satu daripada syiar Islam, tanda-tandaan Islam kepada kita semua. Ha, deh. Jadi Allah Subhanahu wa Taala titah kepada kita, titah pada Nabi, yakni pada tahun kedua. Kena tahu. Demo tanyo kita, hei, mung duk semaye hari rayo teh, rayo poso, rayo peteroh, rayo gerbek. Bilo Allah Taala tutup, bilo ke Allah Taala suruhkan Nabi sallallahu alaihi wasallam semaye dan para-para sahabat dan para-para orang berime, yakni pada tahun yang kedua daripada hijrah, yakni selepah daripada Nabi tu, dia tu hijrah daripada kota Mekah mari kepada kota Madinah. Ha, pada tahun itulah Allah Subhanahu wa Taala, nah, titah pada Nabi, tutup pada Nabi, teke pada Nabi dan orang-orang Islam di zaman itu semaye hari raya. Ha, tu dia. Itulah ibu bapaknya esok kita nak gerbe nah. Ha, malam ni, malam hari raya. Esok kita nak gerbe. Lepas tu kita nak oyak sini sikit. Wa fi hazal am. Dan sabitlah pada tahun ni ni. Ha, tahun mana? Yakni tahun yang kedua daripada hijrah ni ni. Al-Hijrah An-Nabawiyah ni. Sannallahu lil alamil islami sunnatan azimah. Ha, menjalani Allah Taala bagi umat-umat Islam seluruhnya. Ha, jadi pada tahun ni juga, tahun yang kedua daripada hijrah, selepas daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia saat itu hijrah daripada Mekah mari kepada Madinah, maka Allah Subhanahu wa Taala sudah menjalani, sudah menitahi bagi seluruh daripada umat-umat Islam ni sunnatan azimah, sebagai satu jalan yang terbesar. Apa? Yakni titah semua seluruh daripada umat Islam, tak kira duk di mana saja, duk di Mekah, duk di Madinah, kawasan tu lah. Ha, kita kata semua Allah Subhanahu wa Taala sudah titah, sudah menjalani akan satu jalan Allah yang amat-amat besar, yakni Allah Taala suruh perayaan di dalam umat Islam, di dalam negeri Islam, di dalam umat Islam ni, yakni dua kali setahun. Gapo Eid? Id ni makno perayaan, sukaan, serenok ke, bermaah-maah pe, maah gi mari. Kalu ado silak-silak sikik sebanyok, mako maah lah hari ni. Ampung gi mari lah, bue ke lah, bedende apo sajo, bue lah bedakak. Ini sebagai nok tajdidkan al-akhi, al-ukhuwah. Ni makno perayaan. Apo makno perayaan? Yakni Allah Subhanahu wa Taala suruh kito tajdid al-ukhuwah, yakni membarukan di antaro kito samo satu samo lain, ataupun satu samo lain, samo-samo saudaro Isle kito. Ha ni, sebab tu dikatokan jalan Allah Subhanahu wa Taala yang paling besar sudah dijalani oleh Allah seluruh alam ini, seluruh dunia nah. Mako semuo umat-umat Islam saat itu pado tahun yang keduo, yakni Allah Subhanahu wa Taala suruh Nabi tu perayaan, perayaan haji, perayaan puaso kito katonyo. Biha, dengan jalanan yang Allah Taala titoh pado Nabi ni, seluruh umat Islam ni, yatamakkanu abna al-baladil wahid minal muslimin. Ha, nah, membinokan akan negaro ataupun daripado negeri, daripado dusun, nah, yang tersatu. Ha, gapo makno nah? Yatamakkanu biha, biha yatamakkanu, dengan masalah jalan ni yang Allah Subhanahu wa Taala sudah menjalani kepado Nabi ni, ha, termungkin dan tertetak dan terteguh abna al-baladil wahid, membino dan membentuk akan negeri yang satu, ataupun kampung yang satu, negaro yang satu, minal muslimin, daripado orang-orang Islam ni. Gapo dionyo? Dengan sebab satu jalan ni dikatokan perayaan Aidil Adha dan Aidil Fitri ni, apo dio yang termungkin, yang terdapat, terteguh dengan sebab satu jalan ni yang Allah Taala menjalani, Allah Taala mentitahi ni, satu jalan ni yang amat besar, yakni dapat terbinokan akan negeri yang satu saat ni daripado orang-orang Islam. Apo yang termungkin dan terdapat dan terteguh? An yujaddidu. Ha, itu dia. Bahawasa dapat membarui mereka itu orang Islam. Ha, dapat membarui uhudal ikhai, yakni membaru akan perjanjian-perjanjian akan persaudaraan. Ha, ni hari rayo ni, ting kelebihan hari rayo ibu bapok. Saudaro-saudari, inilah kelebihan hari rayo. Sebab itulah apabilo tak ado hari rayo, Allah, kito beraso kesik deh. Kito beraso senyak, lebih-lebih sepuh tahun ni lah beraso kesik lah kito sikik sebanyok ni. Ha, sebab nok perayaan di masjid tak buleh. Tapi tak apolah, kito perayaan di rumoh-rumoh masing-masing. Ha, deh. Tapi nok royak kato dengan sebab perayaan ni, hari rayo ni, Allah Subhanahu wa Taala akan turunkan malaikat-malaikat daripado langit, mako malaikat ni duk berdoa kepado ore yang nok berayo, dan berdoa kepado ore yang nok gerbe, dan berdoa kepado ore ibadat pado male ni dan besok ke. Dan pulo dengan hari rayo ni jugo, nah, dengan sebab ni jugo terteguh dan tertetak bahawasa ore Isle tu dapat membarui mereka itu akan perjanjian-perjanjian persaudaraan. Hari rayo ni kalu kito nok besale ngan ibu bapok pun besale, ha, pah tu kito nok royaknyo kepado ibu bapok semuo ni. Jadi hok isteri tak biaso mitok maah kok tok laki, mitok maah lah esok. Ha, dio mitok maah be, apo ambo ado saloh be, ambo ado silak tu hok bining, hok bining. Nah, keno mitok maah hati kito panggil kito, anok-anok kito semuo berdepe ngan kito dulu. Ha, ni tak biaso maah sekat bining gi mai duk sekali tu tak biaso bermaah, tak biaso panggil tu panggil ni, tak biaso wi sale ke abe, abe pun tak biaso wi sale ke adik, adik pun tak biaso nok wi sale, tak biaso nok mitok maah. Ha, mako esok ni kito mula. Kalu kito nok jadi keluargo yang berbahagia, ibu bapok, saudaro-saudari dan pulo daripado nah hadirin hadirat, kalu kito nok wi munah rumoh tanggo kito timbul keberkate, rumoh tanggo kito timbul kena kebajike, rumoh tanggo kito jadi rumoh tanggo berbahagia. Nok wi jadi rumoh tanggo kito ni sebagai syurga di dale rumoh tanggo, mako esok ni kito panggil isteri kito, panggilkan anok-anok kito berdepe kito. Ha, mako lek ore nah, ha, lek isteri tu mulo-mulo isteri pun abe. Nah, kalu misalnyo yoh ke yoh lah, ha, kalu jah ke jah lah, kalu joh ke joh. Dek joh mitok maah lah ke bemak deh, apo bemak ni joh duk saloh. Kalu joh ni sambut te bemak tak molek, ha, joh ni sambut te neh, ha, bemak tu tak keno ngan hati, baso tugoh hati, baso tak puah hati. Joh agak ke maah pe lah, ambik daripado awal duduk ke mari dengan bemak ni, ha, mitok maah lah banyok-banyok. Mudoh-mudohe dengan mitok ampun kepado bemak ni, jadi mudoh kepado dio tu nok masuk syurga Allah Taala. Ha, cubo gi buat, cubo gi buat. Ha, deh, jange duk malu. Ni malu nok wak tu, nga tok laki sendiri malu, nga suami malu, nga ore lain tak malu. Ha, ni. Ha, mako ibu bapok semuo kito mito maah esok. Mito maah. Nah, kucuk tange tok laki kito. Ha, beloh tok laki pun kucuk tange bini, peluk gi mari. Ha, be mak pun maah lah ke dek joh kalu ado saloh silak joh deh. Ha, mak yo semejok daripado be mak ni duk caro ni, dek joh duk nafkoh dek joh. Kalu silak le nafkoh, silak dale belanjo, untuk joh dan untuk anok-anok. Kalu ado teraso hati harak ke maah, pelah teriok di situ, maah-maah gi mari. Allahu Akbar, sangat-sangat selamat, sangat-sangat berjayo, sangat-sangat berkat. Pah tu anok-anok semuo pun pakak mari peluk kito belako. Ha, kito pun maah nah we nah. Ha, anok-anok ko pun mito maah yo, mito maah ke mi, ambo wak saloh, ambo wak silak, wi mi nga ayoh teraso hati, wi ami sakni tu terugah hati, mako nah awe pun mito maah, kalu loh pun loh lah, kalu ya pun ya mito maah. Ha, ning lah baru nok timbulkan keluargo keberkate, ning lah baru nok timbul keluargo berbahagio, ning lah nok timbulkan keluargo gapo? Yakni keluargo syurgo di dale rumoh tanggo. Ini ibu bapok dan saudaro-saudari kalu noknyo. Ha, deh. Ha, deh. Ha, demo kato ทำทุกปี ทำทุกปี ko molek lah, come, come, come. Buak sokmo, sale. Tapi sale wi sungguh lah, mito maah wi sungguh. Kalu ibu kito ado, kito gi cari ibu kito. Kalu bapok kito ado, gi cari bapok kito. Mito maah, mito ampung dengan ibu bapok kito. Makno kato hari perayaan ni untuk kito nok membarukan daripado perjanjian-perjanjian persaudaraan kito. Dulu kito bersaudaro, lo ni lamo tak de nok bertemu nga dio. Yo kijo caro yo, kito kijo caro kito. Yo nego caro kito, yo nego caro kito, nego caro kito. Kito berkebun, yo berkebun caro, mako tak de bertemu. Mako hari rayo ni kito mari bertemu, kito baru semulo tetenge persaudaraan kito supo kakok kito duk jauh, kito duk sini. Ha, sini demo duk dek nung, kito duk sini. Mako tak dok berjupo lamo-lamo sekali, demo pun sibuk caro demo, kito sibuk caro kito. Mako hari rayo ni pakak mari bertemu suo muko weh ramanyo, maah bermaafan, maah gi mari, maah kesilape, ado saloh, ado telekak, semuo kito perabih pado hari ni, pado male ni, pado besok ke. Ha, deh. Ini makno kato perayaan. Ini dikatakan hari raya, yakni untuk kita nak membarukan daripada perjanjian kita dengan saudara-saudara kita, sama ada saudara kita tu daripada mahram kita ataupun saudara kita daripada, nah, orang-orang yang luar pada saudara kita, mahram kita. Wa yaqwu urwatad dinil wusqa, dan kita nak memperkukuh dan nak memperkuatkan, ha, deh, akan urwatad dinil wusqa, ha, akan talian. Ha, deh. Makno kato kito ni nok memperkukuhkan, ha, tidak memutus, ha, dan mengerat akan gapo? Ha, akan peluang mereka itu kalau ada salah dan silap. Makno kato kito sakni tu nok memperkukuh dan memperkuat akan talian ugamo kito. Masalah di antara terikat kito di segi ugamo, nah, yang kukuh ini, mako kito nok memperkuat semula. Kalu ado rengeh, kito nok perkuat semula. Kalu saudaro kito napok rengeh, mako kito nok perapak semula. Kalu adik kito ado sengeh, kito nok perapak semula. Kalu saudaro maro kito ado jauh, kito nok perapak semula. Kalu nga tok laki kito tak dok berkecek sapa bertahun-tahun, ke perapak weh. Ado jugok weh, pelik weh, ambo biaso dengar jugok ni, dengar baru-baru ni. Duk sekali tok laki nga suami, suami nga isteri, duk sekali tak dok berkecek. Aponyo ni, balo besar ni ibu bapok ni. Duk sekali 3 tahun doh. Kalu tido mung paling kok tu, ku paling kok ni. Kade-kade tok laki tido dale bilik, bini tido luar. Kade-kade bini tido dale, tok laki tido luar. 3 tahun duk mai selisih bahu gi mari dale rumoh. Masya Allah, tabaraka, nok jadi berkat lah mano ni ibu bapok ni. Ni bendo hok berlaku sungguh di kalangan suasana-suasana kito ni. Ha, berlaku sungguh di keadaan masyarakat-masyarakat kito. Mako kito keno uboh ibu bapok ni. Kalu hok laki bini tak kecek sapa bertahun ni, oh, nyanyo ni, malaikat duk kutuk ke bini sokmo. Duk kutuk ke bini. Ha, duk kutuk pado tok laki. Duk laknat, duk laknat tah tok laki, duk laknat tah bini. Kerano duk lagu ni. Nah, mako kalu kito ado silap dan ado saloh, ado ore panggil gapo, tersinggung ataupun tak puah hati gi mari, mako kito berkecek lah wi baik-baik. Kito kiro wi baik-baik. Kalu tak leh duk sekali, ha, kito kiro caro tak leh duk sekali. Makno kito nok duk duo ore ni nok mendirikan syariat Allah tak buleh, ugamo Allah Taala, ha, tak buleh, ha, mako kito kiro caro tak buleh. Deh. Kenopo yo kato sining ni, masalah hari rayo ni, ialah hari nok barukan segalo perjanjian-perjanjian dengan sedaro-sedaro kito dan untuk nok memperkuatkan akan talian-talian ugamo ataupun masalah kito nok memperkukuhkan, nah, masalah talian ataupun ikatan di antaro kito sebiasonyo yang terbahaso kepado ugamo, nah, nok mengkuat dan memperkukuh mereka itu akan luban dan kecederaan dan kecacatan bagi ugamo yang terkukuh. Ha, makno kato, jadi masalah ugamo Isle ni suruh kito hari rayo ni untuk kito memperkukuhkan, memperkuatkan, memperkemahkan talian hok duk lube. Makno kato duk jadi renge di antaro kito ngan sedaro kito, kito ngan adik kito, kito ngan kakok kito, kito ngan jire kito. Mako kito nok wak lagu mano? Lube hok duk jadi terlube, yang duk jadi terenge, mako kito pisoh nok wi jadi perapak. Supo tok laki ngan bini, hok duk jadi tak rapak, mako kito nok pisoh guano nok wi rapak. Mako hari rayo ni lah. Ha, deh. Hari rayo ni Allah Taala tahu rahmat yang amat besarnyo. Wahiya, dan iyo, iyo gapo dio ni? Ha, deh, iyo sunnatun azimah. Ha, dan jale ni yang terbesar ni. Al-ijtima'u fi yaumai Idil Fitri wa Idil Adha, yakni ore panggil jale ni yang Allah Taala titoh kepado umat-umat Islam dan pulo untuk nok memperkukuhkan talian-talian hok duk jadi bersumbe ataupun duk jadi berlube ataupun duk jadi cacat, mako dengan sebab hari rayo ni lah dapat buleh menghimpunkan di antaro-antaro kito semuo. Ha, deh. Mako hari ni jugok nok mengkumpulkan pado duo hari rayo Idul Fitri wa Idul Adha. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yajma'ul muslimin fi sa'idin wahid wa yusalli bihim rak'atain tadarruan ila Allahi alla yafsima urwatahum. Ha, tengok. Ni caro Nabi buat ni. Wa kana, dan adalah ia Nabi sallallahu alaihi wasallam, ibu bapa, yajma'ul muslimin, mengkumpulkan akan orang-orang Islam. Mengumpul fi sa'idin wahid, pado tepat yang tertinggi yang satu. Ha, pado tepat tertinggi yang tunggal yang satu. Lagi pulo, wa yusalli bihim, dan Nabi semaye dengan orang-orang Islam, rak'ataini, duo rakaat. Ha, semaye duo rakaat. Ni Nabi semaye pado tepat yang tinggi, tepat yang napok tinggi. Ha, satu bongok kito kato. Ha, ni duk bahaso masalah pade tak pade ni. Tak apo hai ibu bapa, kalu kito buleh semaye, semaye, semaye gapo, semaye di rumoh pun rumoh, semaye masjid pun tak dok apo, pah duduk bahas, ha, tak leh semaye pade. Ha, kito keno semaye pade, ore tak semaye pade, tak mengikut sunnah Nabi. Oh, tak apo ha, masalah kito tahu pade Nabi tu lah mano. Pade Nabi tu tak dok najih, tak dok tik kambing, tak dok tik tu, tik lembu, tik gapo, tak dok. Pade Nabi yo caro molek. Tapi pade moh kito ni mace-mace, bermace-mace najih. Daripado tik uto, tik kucing, daripado tik kambing, daripado, oh, bermace. Nok gi semaye setahun sekali tak dok sipe. Makno nok semaye pade, nok sipe lah pade tu ore panggil khususnyo untuk kito nok semaye. Tak apo ha, semaye di masjid pun tak dok bermasalah tu, tak dok masalah. Ha, semaye lah di masjid pun tak dok masalah. Tapi nok kato Nabi tu pado satu ketiko, dio panggilkan ore Islam hari rayo gerbe, rayo poso, pado tepat, satu tepat yang tertinggi, napok jadi terbongok sikit, mako dio panggil semaye dengan ore-ore Islam duo rakaat. Ha, semaye duo rakaat, tadarruan ilallah, kerano merendah diri kepado Allah. Semaye duo rakaat. Pah tu secaro semaye mo nok royak nah. Semuo puok kito biaso semaye belako doh. Esok samo ado demo buleh wak masjid, ha, tapi demo perakat doh, cula perakat doh, kato tak wi semaye sejik, mako kito semaye di rumoh. Mako kito pakat semaye rumoh, ambik lah ore pana-pana. Mako semaye sak ni tu belum nok semaye, esok ni niat dulu ibu bapa. Ni mo nok aja lah. Esok bangun pagi, esok bangun subuh esok, sajo aku semani sunat hari rayo. Ha, ingat gitu. Ha, ni nok aja doh ni. Ha, esok ni. Deh, esok ni, ha, kito niat lalu doh sana bangun subuh tu, ataupun lepah subuh nok gi semaye hari rayo, nok semaye rayo, puok-puok kito dale rumoh, sajo aku mani sunat hari rayo kerano Allah Taala. Mako sunat hari rayo ni mulo-mulo nok mani tu hok sunat gano ibu bapa ni nok aja nah. Ha, denga molek sining, ha, kito pakat-pakat beramal eh. Ha, mako sunat di dale mani kito samo ado mani sunat seperti mani sunat gapo niat ni, al-ghuslu al-masnun ataupun al-ightisalu al-masnun, seperti kito mani hari rayo, hari rayo fitri, rayo peteroh dan rayo haji, ataupun kito mani sunat hari Jumaat. Hok ni dio panggil mani sunat. Ore panggil al-ghaslu al-masnun. Adapun al-ghaslul wajibu al-mafrud, yakni seperti mani janabah, seperti mani haid, seperti mani nifas, hok ni ore panggil mani gapo? Yakni mani pesing wajib. Makna mandi kito tu ado duo, ibu bapo. Yang pertamo ore panggil al-ghaslul masnun, yakni mani yang disunatkan oleh Allah. Allah Taala bergalok kito mani mano? Mani hari Jemaat, mani hari rayo poso, mari manikan hari rayo, rayo gerbe, rayo Adha. Ni ore panggil mani sunat. Duo tigo jenih ni, duo tigo kumpule ni, duo tigo nauk ni, mani sunat ni, mani hari Jemaat. Sebab tu hari Jemaat tu sunat kito mani setiap-tiap hari Jemaat supayo Allah Subhanahu Wa Taala cucikan bade kito. Sebab tu keno mandi wi keno caro gak, ibu bapo. Sebab tu kito tengok demo ni Allah napok cahayo dio weh. Napok bercahayo, napok nur, napok munawwar, napok cahayo muko dio, napok seniyonyo, napok sedak tengok. Sebab yo ado caro, yo mandi hari Minggu, setiap minggu yo mandi sunat hari Jemaat. Sajo aku mandi sunat hari Jemaat, buke mandi junub ni. Samo ado daripado lelaki, samo ado daripado perempuan, mako sunat mandi. Mandi buleh belako ni, buke ore jate sajo ni. Ore tino pun sunat mandi, ore jate pun sunat mandi. Lelaki sunat mandi, perempuan pun sunat mandi. Ha deh. Samo kito ado kito ore kayo, ore susoh, ore sesok, ore kayo, ataupun alim dan jahil, sunat mandi hari Jemaat dan esok pun sunat esok neh. Esok ingat, jange lupo ibu bapo dan sedaro-sedari, ambo nok pese belum pado kito nok semaye rayo, bangun subuh tu, sajo aku mandi sunat hari rayo gerbe, ataupun sajo aku mandi sunat gapo? Sunat hari rayo Adha. Pah tu caro mandi hok Syekh gapo? Hok Al-Imamun Nawawi royak di dale satu kitab ataupun dale I'anatut Talibin ado royak nah. Ni caro hok sunat neh, nok wak buleh wak belako ni, tapi nok wi keno denge hok syarak nok, nok wi keno hok pekoh nok gano. Mulo-mulo kito nok mandi, kito beruh gigi. Nabi kato as-siwak. Siwak ni ado duo bahaso. Beruh gigi jame dulu sugi. Beruh gigi jame kito la ni panggil firsyah, beruh gigi rung baru berubah. Ha dah. Sunat beruh gigi dulu. Lepah pado beruh gigi siap, kito ambikkan wuduk, ambik air semaye. Ha deh, ambik air semaye wi sepenuh siap tu deh. Ha, mako kito sat ni tu, ha, basuhkan komo, istinsyak, basuh muko siap, baru kito juh atah palo, sajo aku mandi sunat hari rayo gerbe kerano Allah. Mandi tu kito gonyoh lah, gonyoh-gonyoh lik kane ni, basuh-basuh di tepak selipak-selipak te, tepak hok beruk-beruk kito duk belipak tu deh. Ha, celoh-celoh dubur kito semuo tu lah. Ha, mako kito gonyoh-gonyoh wi cuci, lepah pado tu kito basuh pulok dalik nah kiri kito. Insya Allah kalu kito mandi lagu ni, Allah Taala akan gugur doso-doso kito setengoh, ibu bapo. Ibu bapo, doso-doso kito yang kito berdoso, tubuh kito, tange kito ado berdoso, Tuhe gugurkan sebab kito mandi. Dan pulok mulut kito ado berdoso, Tuhe gugurkan doso sebab kito mandi. Dan hidung kito ado berdoso, Tuhe ampunkan dosonyo. Dan pulok kaki kito ado berdoso, Tuhe ampunkan doso kito. Telingo kito ado berdoso, Tuhe ampunkan doso. Nilah sebab kito mandi, ibu bapo. Ha, neh, hok ni mandi wi keno, mandi wi cuci, mandi basuh lik kane dulu, lepah pado tu mandi sebeloh kiri. Ha, ni ore panggil mandi sunat, mandi sunat neh, mandi sunat. Pah tu satu lagi mandi junub. Junub ataupun mandi hok fardu. Gapo? Al-ghuslul mafrud ataupun al-ghuslul wajibu, yakni seperti kito mandi ke? Mandi janabah, mandi kerano kito bersetubuh. Ha, pah tu ambo nok royak so. Demo tu ado tanyo, kito tok se royak lah ore mano-mano yo tanyo ambo mai. Yo kato babo, kito ni tuo doh tapi kito setubuh, keno mandi dok esok ni kito nok poso? Ha, yo tanyo. Yo tanyo ibu bapo weh. Yo tanyo ambo, kato ambo ni tuo doh. Dok laki ambo pun tuo, ambo pun 60 lebih, 50 lebih. Hai, tapi tak dok itu lagi. Ha, deh. Ha, dah bendo dok bergalo lagi. Ha, dok bergalo dok wak padi gi lah uduh-uduh. Pah yo tanyo yo. Yo kato keno mandi dok babo? Ambo nok royak nah ni tok se buke kato kecek jadi menyapung dok, ni nok royak hukum. Maah lah kalu ado tersetuh, tapi yo tanyo ambo. Ambo nok royak, ambo tahu mok cik gini. Masalah setubuh ni, samo ado kito tuo, samo ado kito mudo. Maah lah kalu ado setuh kecek kasa pun maah deh ibu bapo dan pulok pendengar-pendengar semuo. Tapi keno nyato. Keno nyato nok wi puok kito tu pehe, yang tuo pun pehe, yang mudo pun pehe. Jadi kito kiro gini, masalahnyo, Ore tuo ataupun ore mudo, apabilo kito setubuh, kito kecek mudoh-mudoh, zaka kito, zaka hok laki-laki. Palo hasyafah, bahaso Arab, bahaso fiqh panggil palo hasyafah. Apabilo palo hasyafah, kecek mudoh-mudoh, palo kapa tube tu, dio ghaib le gapo? Dale awe. Kito kecek mudoh, yo hile le awe. Palo kapa tube hile sajo. Hile palo, tak dok masuk abih lagi tubuh kapa tube. Ha, deh, dale awe. Makno kato ketiko tu samo adolah keluar air mani, samo ado turun huje, tak turun huje, ha, kecek mudoh-mudoh. Kapa tube masuk lek awe, ketiko nak syah, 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 gele palo sajo. Tapi lek hujung, lek belake tak dok gele lagi. Tapi palo tu, hasyafah tu, palo kapa tube tu, gele, mako ketiko tu ulamo tu samo ado dio tu keluar mani, samo ado tak keluar mani, mako wajib dio keno mani. Hambo nok nyato situ sikit ibu bapok. Pehe dok ni? Ha, dah pehe dok ni? Jadi kalu palo tube ni naik, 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 ha, duk napok lagi. Pah tu gi gele palo kapa tube di dale awe. Pah huje pun samo ado huje turun, huje tak turun. Mako ketiko tu wajib keno mani neh. Ha, pah tu, ha tu nok oyak hok mani wajib neh. Mani hok pesing wajib. Pah tu esok kito sudoh mani siap, pah tu kito pakai cut wi jangok neh. Cut wi jangok. Walaupun je baju lamo, tapi kito basuh cuci, pah tu kito gosok wi napok lenik, pah tu esok nok turun semaye tu buh minyok bau sikit lah, spray-spray ke dio, minyok bau. Ha, di. Pah tu apabilo kito gi tu ambik sejadoh yang cuci-cuci, lepah pado tu kito usalli, hok tu ime usalli sunnata Idil Adha rak'ataini imaman. Kalu makmum, usalli sunnata Idil Adha rak'ataini makmuman. Sajo aku semaye sunat rayo gerbe, ataupun sajo aku semaye sunat hari rayo Idil Adha mengikut ime kerano Allah. Neh. Ha, kerano Allah Taala. Pah kebir, Allahu Akbar. Jadi apabilo kebir Allahu Akbar ni ore panggil takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Ha, takbir. Sajo aku semaye rayo gerbe, rayo Idil Adha, duo rakaat mengikut ime, Allahu Akbar. Ha, tiko ni lepah pado takbiratul ihram, situ ore panggil tepak doa iftitah. Jange duk baco auzubillah lagi tu. Baco doa iftitah dulu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ha, deh. Baco siap doa iftitah, lepah pado tu tok ime, Allahu akbar. Ha, tu sunat takbir. Lah pulok, lepah daripado takbiratul ihram, lepah pado baco doa iftitah, baco pulok gapo? Kebir pulok. Ha, tok ime takbir. Allahu akbar. Sebelum daripado nok baco Fatihah, sebelum daripado nok baco surah, mako sunat lek makmum dan sunat lek tok ime, ha, dio tu kebir pulok. Allahu akbar. Baco gapo lepah takbir? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar duo kali. Allahu akbar tigo kali. Iring subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sapa tujuh kali, tujuh kali takbir. Nah, rakaat duo lepah pado takbir qiyam, limo kali kebir. Nah, lepah pado takbir qiyam, naik rakaat duo, Allahu akbar, lepah tu duk sajo, Allahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Nah, limo kali. Nah, limo kali. Tu limo kali tu, ibu bapok. Nah, insya-Allah samo-samo kito beramal, samo-samo kito wak amal wi keno neh. Ha, wak amal wi keno, wak amal wi come. Ha, insya-Allah kito saat ni diterimokan semaye kito oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Male ni kito berdoa ngan Allah, teriok ngan Allah banyok. Teriok ngan Allah Taala wi banyok ibu bapok, insya-Allah. Nah, dengan apo yang kito, nah, ha, yang kito semaye, nah, dengan apo yang kito saat ni tu, ha, berdoa ngan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala bagi kejayaan kepada kita dan Allah Taala bagi kebaikan kepada kita semua. Nah, maye wi keno deh. Ha, tu. Mako esok saat ni tu kito nok semaye, mako di dale mazhab ni kito nok oyak hukum sikit neh. Ha, lepah tu Nabi hipung semaye saat ni tu gapo, tadarruan ilallah. Lagi pulok supayonyo tidok gapo, tidok jadi gapo, tidok jadi berlube tu nah. Alla yafsima urwatahum. Supayo gapo Nabi tu semaye, supayo tidok memutuh dan mengerat akan peluan itu. Nah, peluan hok dok jadi berlube saloh silap di antaro orang-orang Islam, Nabi saat ni tu supayo gapo? Nok memperkemaskan, nok meneguhkan, nok gapo? Nok mengukuhkan. mengukuhkan. Ha, dah, mengukuhkan di antara orang-orang Islam. وأن ينصرهم على عدوهم, dan supaya Nabi nak menolong mereka itu di atas teru mereka. ثم يخطبهم خاصا لهم على الائتلاف. Kemudian Nabi berkhutbahnyo di atas, nah, orang-orang Islam saat itu, nah, sebagai khutbah yang khas, lagi pula khutbah saat itu berlemah lembut. Nah, ha, maka dia katanya, ha, sikit sebanyak nah kita nak royak sikit, kemudian dia salam babo. Ha, nah kau gapo ni babo? Ha, เขากักตัวอยู่ละหมาดรายอคนเดียวได้ไหม Ha, jadi yo keno กักตัว. Jadi makna kata keno กักตัว lah, lah ni makna kata nak semaye hari raya tu buleh ke dok sore diri. Tak dak apo, tak dak masalah nak semaye sore diri. Tapi sunatnyo, dah hak sunat lah kita nak royak hukum semaye hari raya ni sunatnyo, ha, makna kata nak semaye rama-rama. Ha, tu orang panggil satu syiar Islam ataupun dikatakan satu syiar Islam. Kerana semaye raya saat ni tu sunat rama-rama. Nak tunjukkan perayaan, nak tunjukkan seronok ke, nak tunjuk kata kita tu ramai. Lagi pula orang panggil nak barukan masalah, nak tajdidkan ukhuwah kita, persaudaraan kita, hak mana kita sudah putus lama. Demo duk Malaysia, kita duk rumah, kita duk rumah, demo duk Bangkok. Maka hari raya pakat mari bertemu. Ini orang panggil nak membarukan masalah apa? Masalah persaudaraan-persaudaraan. Mano dok jadi sumang, mano dok jadi berlube di antara-antara kita, maka kita nak mari sambung semula, kita nak kemah mula, kita nak mari tapung semula hak kita saat ni tu jadi hak berlube. Tapi masalah kita nak semaye juga, kita nak กักตัว semaye mak cik oh. Ha, semaye kak oh. Neh. Ha, kak su oh semaye, semaye. Nah, mandi sunat hari raya siap, Tuhe tahu tu. Lepas tu kita semaye dua rakaat sepamo yo royak sani, أصلي سنة العيد ركعتين, saja ku semaye sunat hari raya dua rakaat, tak dak masalah. Ha, semaye. Ha, tapi ya sunat pula selepas pada semaye raya saat itu, ya kena baca khutbah. Sebab tu Nabi, ثم يخطبهم خاصا لهم على الائتلاف. Nabi berbacakan khutbah di atas manusia bagi orang-orang Islam kerana berlemah lembut. ومذكرا لهم ما يجب عليهم لأنفسهم, dan Nabi mengingati akan barang yang wajib di atas orang Islam itu gapo dia. ثم يصافح. Ha, deh. ثم يصافح المسلمون بعضهم بعضا, dan bermusafahah, bermaaf-maafan gi mari di antara orang-orang Islam, ada salah dan silap, maka maaf-maafan gi mari. Lepas tu demo tanya lagi, salam babo. ถ้าจะอาบน้ำก่อน ซุบฮิ จะละหมาด Ha, nah, nah. ถ้าจะอาบน้ำก่อนซุบฮิ จะละหมาดตะฮัจญุด อาบน้ำสุนัตรายอได้ไหม ช่วยตอบด้วย babo. Jadi, dia tanya katanya, ha, dengar molek ni soalan demo tanya. Salam babo, ถ้าจะอาบน้ำก่อนซุบฮิ จะละหมาดตะฮัจญุด nah, อาบน้ำสุนัตรายอได้ไหม ช่วยตอบด้วย babo. Jadi masalah kita nak royak, nak jawab kepada, nah, ibu bapa, ibu bapa dan pula saudara-saudari. Hak persoalan demo tanya kata, adakah boleh kita mandi sunat hari raya tapi sebelum daripada semaya subuh, yakni sebelum daripada kita nak semaya subuh, kita gi semandikan sunat hari raya kerana kita nak semayakan tahajud. Ha, neh, jawab gano? Jawab kata waktu ya tak masuk lagi, ibu bapa. Buleh mandi, buleh mandi, jadi mandi biasa. Kerana orang panggil sunat mandi hari raya, sunat mandi hari Jumaat ni, ya ada waktu. Supo kita nak semayang Isya sat ni. Ha, ambo nak banding. Supo kita nak semayang Isya sat ni, makna kata nak semayang Isya, ya kena masuk waktu dia, baru ya soh kita semayang. Bermakna kalau kita gi semayang Isya dalam waktu maghrib, ya tak soh. Ha, ni supo tu, kalu kita gi mandikan sunat hari raya Aidil Adha, raya gerbe sebelum daripada orang be subuh. Ha, belum masuk fajar. Makna kata itu tak hasilkan pahala sunat mandi hari raya kerana waktu ya tak masuk lagi. Molek demo tanya sini. Dan ambo nak royak juga masalah gerbe. Ha, masalah gerbe, nah, tak masuk lagi waktu ni. Kalu kita nak wakil ko ore male ni, hei, mung tulung deh, moleh deh, mung tulung gi niat wi ko ku esok ni, niat kita wakil male ni. Male ni, male raya ni kita wakil pada sedara kita. Ha, sedara kita duk cara hal lembu tu lah. Maka kita royak dia tu, hei, male ni, aku wakil pada mung, tulung niat lembu ku esok deh. Mako jawab kato wukil niat male ni, adokoh soh wukil kito, adokoh soh niat kito? Jawab kato tak soh. Kerano waktu gerbe ni masuk dio ni kato di dale mazhab Imam Syafi'i kito, denga molek saudaro-saudari, namo kito gerbe tu sajo, tak dok buleh pahalo po. Makno gerbe kito sio-sio, cumonyo jadi sedekoh jamu ore gitu yo. Ha, deh. Tapi makno kato kito nok niat, ha ni niat denga. Yo kato babo. Ha, kito nok masuk sini doh. Babo, ช่วยบอกคำเนียะ kurban nah. Ha, ni niat kurban masuk lalu. Jadi sapo dio nok wukil male ni tak soh nah. Keno wukil, keno masuk waktu gerbe dulu. Waktu gerbe hok ulamo wok rinyo, bilo masuk waktu gerbe? Kalu di dale mazhab Syafi'i kito, waktu gerbe ialah apabilo naik matahari, mako teluh di situ semaye duo rakaat, lepah tu kheteboh pendek-pendek. Ha, deh. Makno kato samo ado dio semaye, samo dio tak semaye, makno naik matahari sekadar tu, ha, lepah pado tu naik sekadar segalo. Lepah tu meneluhke semaye duo rakaat, lagi pulo duo kheteboh. Ha, lepah pado tu samo ado ore semaye, tak semaye. Ha, deh. Samo ado semaye, samo ado tak semaye, tapi maso tu kito tu golek ke pukul 7, neh, pukul 7 6.30 tu matahari dok naik senga, senga, senga. Lepah tu golek ke, demo semaye pukul 6.30 ataupun doh pukul 7 kito tu deh. Semaye tu duo rakaat, lepah tu kheteboh lebih kure setengoh je, pukul 7. Mako pukul 7 5 minit, 7 10 minit, mako ketiko tu bulehlah kito gerbe. Dale Syafi'i kito samo ado semaye, samo ado tak semaye sunat hari rayo, mako buleh gerbe ketiko tu. Asal tu waktu naik matahari meneluhkan duo rakaat semaye, meneluhkan duo kheteboh, mako bulehlah dio niat gerbe. Ini di dale mazhab Syafi'i kito. Adopun di dale mazhab Hanafi, dio kato selamo mano tak semaye, mako selamo tu tak masuk waktu gerbe. Bermakno kato hari tu manusio tak dok sapo dio semaye weh. Ha, tak dok semaye hari rayo kito tak. Mako tak masuk waktu, masuk waktu nu apabilo ore be zuhur. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ha, lepah tu gi semaye zuhur. Sebab yo pehe ayat tu, fasalli li rabbika wanhar, mako hok semayelah engkau Muhammad kerano Tuhan engkau, wanhar, dan engkau gerbelah, sembelihlah. Ha, deh. Tapi dale Syafi'i kito tak kirolah. Masalah kito saat ni tu naik matahari hari esok ni, esok naik matahari. Lepah subuh naik matahari pukul 6.30, ha, lepah doh pukul 6.30 tu situ teluh doh. Kito tu semaye duo rakaat, sapa baco kheteboh duo kheteboh, ha, mako lebih kure le pukul 7 lebih kure, ha, mako 7 5 minit, 7 10 minit, buleh doh kito gerbe, samo ado semaye, samo ado tak semaye. Lepah tu makno kato kito nok wukil demo pun, ha, wukil tiko tu. Tiko masuk waktu. Waktu dio masuknyo selepah daripado matahari naik segalo. Teluh duo rakaat semaye, teluh duo kheteboh, yakni kito buhlah lebih kure pukul 7. Ha, 7.30, pukul 7 lebih kure. Mako ketiko tu ore panggil masuk waktu kito udhiyah, masuk waktu kito gerbe, baru buleh kito nok niat wukil demo. Hei, kawe wukil demo niat kawe weh. Ha, deh. Ha, kawe wukil lah ke demo, niat tulung niat wi kawe. Demo tu pun, ha, kawe terimo wukil. Yo gi di lembu, ha, niat tu, ining lembu satu nah gie, ha, gerbenyo, nah, ining nah samo. Aku jadi satu gie daripado lembu ining, ha, yang berwakili akan daku oleh sapo. Ha, deh. Ha, tu caro niat tu. Ha, demo tanyo caro niat guano. Niat lagu tu kito gi duk lembu. Demo kato keno pege jerak, tak pege jerak. Ha tu merolek ke kito, dio pege jerak raso puah hati. Tak pege jerak tak puah hati doh ke ibu bapo. Ha, deh. Makno pege jerak tu puah hati lah kito gi pege jerak perah tu ke. Ha, mako pakak niat belako tujuh ore. Kito pun niat, aku jadikan lembu ini satu gie, ha, daripado tujuh gie tu, ha, gerbe, aku jadikan satu gie ni, aku jadikan dah satu gie pado lembu ni, ha, daripado gerbe aku, neh. Ha, aku jadikan satu gie, ha, gerbe aku daripado lembu ining. Tak apo, aku jadikan satu gie tu gerbe daripado lembu ining kerano Allah. Tak ado apo. Ha, mudoh-mudoh. Nok pege tali ke tok soh pege tali, ikut, lepah pado tu, ha, demo tu perang lagi, siap doh. Ha, siap kito pun niat, demo niat. Aku jadikan satu begie, ha, dah gerbe. Aku jadi gerbekan satu begie. Ha, ikutlah. Aku jadi satu bahagie daripado lembu ini gerbe bagi aku kerano Allah Taala deh. Demo tu pun niat, kito pun niat hok wakil ko nah. Aku jadikan satu bahagie daripado lembu ni gerbe yang berwakili akan daku oleh Zakaria, oleh Yusuf Masaleh. Ha, deh. Mako lepah demo sembelih setengah, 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 bo daroh maca pak cung naik. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Ha, sunat kito tu sunat gapo? Takbir. Tu ore panggil takbir mutlak. Sunat kito niat takbir. Ha, deh. Niat aku jadi akan lembu ini satu bahagie. Ha, dah aku jadikan satu bahagie daripado lembu ini gerbe bagi aku. Kalu bagi bini kito, bagi bini kito. Aku jadi satu bahagie daripado lembu ni gerbe bagi anokku sekian-sekian, fulan bin fulan. Kalu isteriku pun, isteriku. Ha, niat molek tu. Aku jadi akan lembu ini sebahagie, aku jadikan satu bahagie daripado lembu ini gerban bagi aku, ataupun bagi isteriku, ataupun bagi anokku, kerano Allah Subhanahu Wa Taala. Lepah tu demo tanyo lagi, babo. Ha, dah. Yo kato กินกุรบานได้ไหม. Ha, dah ลูก zina. Jadi babo yo kato ลูก zina, ลูก zina, กินกุรบานได้ไหม babo. Ha, dah mari gerbe dah, tagi. Dio katonyo masalah ore gerbe sakni tu, makno kato buleh ke dok kito nok jamukan anok zina. Ha, jadi nok jamu anok zina tu tak dok masalah, kito nok jamu. Tapi yang dilarangkan oleh syarak sakni tu, nah, oleh ulama-ulama kito nok wi make kepado ore kafir tu tok buleh. Sabab satu ketiko tu ambo ado biaso tepuh ngan diri ambo sendiri. Jadi satu hari ambo gi make nasi gerbe lah. Demo panggil hok Malaysia tu hata mari. Ha, duit sakni tu suruh beli daging gerbe. Ha, suruh belikan daging gerbe sakni tu untuk jamukan ore limo eko daripado lembu. Jadi dale tu sakni tu ado mari dale golonge daripado big bike ko, daripado kereto, kereto tewah gitu moleh. Ha, jadi dale tu sakni tu ado jemaoh lah rama, ado Isle kito rama. Tapi dale tu ado Cino, Cino buza ataupun Cino ugamo asing. Jadi daging hok nok akik sakni tu babo li, yo tanyolah ambo. Ha, tanyo tu, "Hai babo, yo nok wak lagu mano ni?" Jadi dale golonge rama-rama ni ado masalah ore kafir. Ha, deh, ado ore kafir, ado ore ugamo asing. Adokoh kito buleh nok jamukan daging gerbe pado dio? Kalu nok jawab kato tak leh jamu cerak, hare kito nok wi daging gerbe. Sebab apo nok wi ore ugamo asing make tak leh daging gerbe? Sebab daging gerbe ni namo ibadatan. Daging ibadat, daging persembahe. Sebab tu Tuhe sebut pado satu ayat, tidak sampaikan kepada Allah sakni tu akan darohnyo dan akan dagingnyo kepada Allah, melainkannya kurban dan niat dia yang terbaik itu yang sapa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bermakna katonyo daging gerbe nok jamu kepado ore kafir tu tak buleh sebab daging ni daging ibadat. Pah tu demo tanyo anok zina tu buleh make ke dok daging kafir dan buleh make ke dok daging gerbe. Pah kito tanyo anok zina tu kafir ko dio muslim? Jadi pok mok yo tu ore berzina dah ke, pok mok yo sakni tak dok menikoh. Pah tu gi nah, gi duk tido duo tu, gi timbulkan anok dio yang namo Yusuf ni, ataupun yang namo Muhammad ni, ataupun yang namo apo, namo Qasim ni. Ha, timbul budok ni. Pah tu budok ni, dio tu pok dio, mok dio, ore Isle dok? Ore Isle. Pah tu dio tu tabak bagi mok dan pok dio Isle dok? Isle. Bermakna kato kito nok jamu kepado anok zina tu tak dok masalah daging gerbe kito. Cumonyo daging gerbe tu nok wi kepado ore kafir make dan tok leh, nok wi ore kafir nah make tok buleh. Adopun anok zina tak dok masalah, dio daripado ore Islam mace kito. Pah tu kalu kito tak jamu dio tu tugoh hati lagi dah kan. Dah. 1442. Kamari kato ลูก zina กินกุรบานได้ไหม, bulehlah, tak dok masalah kak. Oh, nah, kak mah. Habibi, Kak Mah Habibi. Nah, maka boleh, tak ado masalah sebab dia tu salah satu daripada orang Islam dan dia tu tak ado ditegah, tak ado manik bagi kita nak jamukan dia tu makan daging kurban. Sebab dia tu orang panggil tak ado jadi manik sebab dia ada Islam, dia ada iman macam kita. Cuma dia hina dia tu sebab tu anak zina, anak zina tu ya. Dia katanya mak ti, nah, Matahari. Matahari Ugamo, ya katanya, ลูกกุรบานหนึ่งส่วนให้ตัวเอง จะแบ่งผลบุญให้พ่อแม่ที่ตายแล้วหรือยัง Deh. พ่อแม่ที่ตายแล้วหรือยังมีชีวิตอยู่ ต้องเนียะแบบไหน Terima kasih babo. Nah, kita gerbe satu bagie. Lepas tu kita saat ni tu dalam gerbe satu bagie tu, maka kita nak niat lagu mano ko ayah kita, ko mok kita, samo ado ayah kita hok mati dah ataupun ayah kita tak ado mati lagi. Lepas tu kita nak niat lagu mano nak wi pahala tu sapa ke ayah kita dan mok kita. Ambo nak contoh lagu ni, ibu bapok. Ambo nak contohnyo, masalah kita baca kulhu, baca kulhu nak-nak malam Jumaat, إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه الكرام، الفاتحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Lepas tu kita baca قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Baca, baca, baca kulhu. Ha, lepas tu demo tanya, adakah kita kena niat hadiah kepada ibu bapa kita? Jawab kata tak ada kena niat hadiah. Pala kulhu, pala tahlil kita dok ngatik la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nak-nak malam Jumaat ya sapa ke orang tua kita. Tak ada kena niat, automatik. Kalau niat pun tak ada apa, tapi kalau tak niat, pahala tu sapa. Supo juga sining, daging gerbe kita, kita gerbe satu ส่วน, yakni satu bahagian daripada tujuh bahagian, maka nak sapa pahala pada ibu bapa kita kena niat. Kita tak niat, pahala tu ya akan sapa dah kepada orang tua kita. Sebab kita anak dia. Ha, kita wak gapo, wak bajik ke gapo, orang panggil tak jadi tersekat, tak jadi terdinding. Maka pahala tu akan sapa ผลบุญ tu kepada ibu bapa kita. Niat tak niat, ya sapa semata sebab kita anak dia. Ha, deh. Supo kita baca kulhu tu. Supo kita baca kulhu nah. Ya kata ผู้หญิงที่มาประจำเดือน Ha, deh. สามารถอาบน้ำสุนัตได้ไหม Ha, มาประจำเดือน. มาประจำเดือน ni dia nak niat, nak mandi tu tak boleh lagi ni. Jadi supo ni lah ambo nak banding orang tino yo ado biaso tanyo ambo. Yo kato yo ni mari haid, dio ni mari ประจำเดือน. Pah tu yo ni raso tak sedak nak ambik air semaye sokmo. Pah ambik air semaye yo soh dok? Yo kato tak leh duk nak ambik air semaye. Air semaye yo soh dok? Jawab kato tak soh, supo semaye. Kalu yo kaco semaye 100 rakaat, 1000, yo tak soh. Sebab apo? Ado perkaro yang menegoh. Mano perkaro menegoh? Yakni manik perkaro menegoh ialah al-haidu, damul haidi, ialah darah haid itulah satu perkaro yang menegoh akan dia daripada tak soh gapo? Ha, masalah mandi dia. Tak soh masalah semaye dia. Tak soh masalah wuduk dia. Apo yo tanyo sini? Nah, ผู้หญิงที่มาประจำเดือน สามารถอาบน้ำสุนัตไหม Ha, ได้ไหม Jawab kato tak boleh. Kalu nak mandi sajo yo, kerana tertegoh maniknyo dengan darah haid itu tidak mensohnyo akan mandi dia. Deh. Kemudian assalamualaikum Abu neh. Lepas tu yo katonyo daripada Sang ni. Dia kata salam babo ถ้าอาจจะ gapo ni? Salam babo ถ้าอาจจะอาเกะเกาะให้หลานได้ไหม Masalah ni kita nak ngekoh bagi cucu kita, tak ada masalah. Nah, kita nak ngekoh tu makna tu, ถ้านะอาจจะอาเกะเกาะให้หลานได้ไหม Tak ada masalah. Tapi makna kata dalam hak tujuh bagie, hak kita, kita niat. Ha, saja nak gapo? Aku jadi akan satu bagie daripada lembu ini akikoh bagi cucuku yang bernamo si Anung bin si Anung Fulan bin Fulan. Ha, kalu kita niat akikoh, hak demo, aku jadikan satu bagie ni daripada lembu, nah, gerbek bagi aku ataupun bagi isteriku ataupun bagi anak. Ha, kalu ngekoh, kita niat ngekoh. Ha, tak ada masalah. Ha, niat nah, sahaja aku ataupun aku jadikan satu bagie daripada lembu ini akikoh dan bagi cucuku yang bernamo apa. Ha, royak gi. Ha, dah royak gi. Pah tiyo ต่อเนื่อง กุรบานจากซอดาเกาะห์ คนที่ไม่ละหมาดได้ไหม Oh. Ning kalu turuk mari ning, supo sak ning nyo, ore kape tu tok leh lah kito sedekoh daging sebab apo? Daging ni daging ibadah. Daging ni ibadatan wa taqarruban ilallah. Daging ni dikato daging ibadat persembahan kepada Allah. Tok buleh kito nok beri kepado ore-ore kafe. Pah tu kalu ore tok semaye, ore tok semaye tu nok wi tu come. Nah, nok wi tu buleh dok? Jawab kato tok come. Buleh wi tapi tok come. Sebab ore semaye ni ore derako ke Allah. Kemudian daging ni daging ibadatan wa taqarruban ilallah. Nok wi tu sapa buleh dok? Buleh, tapi ore panggil tok come. Ha, makruh duk gitu mo. Neh, ha, sebab daging-daging ibadah. Kalu kito wi dio supayo kito nok tarik dio mai ke sejik, supayo nok tarik dio mai ke semaye, ha, mung neh daging ni daging gerbe, mudoh-mudohe mung sak ni tu dapat terbuko hidayah dan taufik mari ke sejik. Ha, mudoh-mudoh denge daging tu akan terbuko hati. Ha, kalu kito niat tu buleh-buleh duk. Ha, ko buleh duk. Tapi semato-mato ore tok semaye kito nok wi daging gerbe, hok tu tok nok come tu. Buleh dok? Buleh, tok sapa tange bedoso tapi buleh. Tapi kalu kito wi daging supayo nok ikak dio, ha, kito wi daging dio, lagi pulok yo tahu ado demo ni duk kasih saye ke dio lagi, mako dio pun teraso terbuko hati, beraso nok gi sejik semaye mace demo tu. Ha, deh. Ha, mako kalu kito wak mace tu, alhamdulillah, insya-Allah ado kebaike, takdok masalah tu. Deh. Dio katonyo, จะกุรบานให้ลูกต้องอายุเท่าไหร่ neh. Takdok po ayuk berapo-berapo gerbe tu. Ha, kalu kito wak gerbe tu takdok po. Anok kito sak ni tu, kalu budok gi pun takdok po, kalu besa pun takdok po, takdok hok tu yo takdok syarat gerbe kepado anok kito tu ayuk berapo-berapo neh. Deh. Mano kato comenyo kito gerbe bagi dio tu, dio masuk akil baligh. Kalu yo budok pun takdok masalah. Tapi yang comenyo, ha, kito gerbe bagi dio tu, nah, ha, yo besa sikik, dio panda kiro sikik, ataupun dio tu sudoh akil baligh, supolah. Ha, kalu kito nok ngekoh dio pun maso kecil-kecil 7 hari tu sunat akikoh doh. Ha, masalah gerbe pun takdok masalah. Kalu kito nok gerbe dio takdok akil baligh pun takdok masalah. Itu takdok syarat. Nah, takdok syarat. Takdok syarat kito tu, masalah kito nok gerbe dio tu umur berapo-berapo. Kalu kito ado kemampuan, ha, mako kito buat. Sebab tu jadi kenderae yo untuk dio nok gi ke akhirat. Sebab tu ore gerbe tok rugi. Ha, sebab apabilo bangkit dio daripado pade mahsyar, Allah Taala berikanlah satu binatang ini yang merupo dio tu, yo buleh naik gi pade mahsyar, naik gi oi, ngok ngek, ngok ngek. Hok puok-puok gerbe ni. Ha, sebab tu kalu kito gerbe tok cukup seko, nok gi leh, hok misalnyo kelemu ni seko. Tujuh ore. Si Zaid, si Umar, si Bakar, ha, si Abdullah, si Yusuf, ha, pah tu si Koseng, pah tu si Basyar, tujuh ore pakat di lemu sore. Akhirat esok tu lemu seko tu jadi rupo lepah doh bangkit pade mahsyar, nah lemu tu seko tujuh ore. Ha, mu naik sekerat, misalnyo naik sapa kito tu sekerat hari. Ha, naik ngok ngek, ngok ngek demo ni. Ha, duk esok, ha, kito tersekerat pulok, ha, demo ni naik pulok. Jadi keno duk gilih. Ha, sebab tulah dituntut kepado kito tu. Nah, ha, kito gerbe cukup seko lah untuk kito tu. Ha, tu dio. Ha, cukup seko tu kito sore takdok keno berebut nge demo, takdok keno tuka nge demo neh. Ha, sebab tu kito selamat Hari Rayo Idul Adha Mubarak babon. Ha, gitulah lebih kure. Pah tu yo tano, nah tu yo katonyo, sapo dio ni? Tasnim Yusuf, dio kato เนื้อที่เรากุรบาน เราจะเก็บเนื้อได้นานแค่ไหน Nio kurban ni takdok keno kek lah kak, oh, Kak Tasnim, kito sedekoh demo, dekoh demo wi banyok, sedekoh demo, mako kito tingga kito sikik yo dale tujing tu wak make esok luso ko datuk, so taruh lamo, namo ke daging gerbe tu, nok gerbe, pah tu takdok wi sedekoh, sunatnyo kito sedekoh ko ore. Ha, daging hok segiye tu sedekoh wi demo. Kito taruh kito, wak buleh sepuyuk make hari ni esok yo. Untung nok ambik berkat dan kemanisan daripado daging gerbe. Pah tu kito sedekoh ko ore, tok usoh taruh ni ka, nyo gerbe taruh dale tuce. Sapa setahun depe buleh make. Hok tu takdok nok tu. Hok tu takdok buleh pahalo mano gerbe kito. Sunat kito gerbe, lepah pado gerbe kito wi daging pado fakir miskin kepado fuqara. Hok taruh kito sikik yang untuk kito make dan anok-anok beranok kito make. Nah, sekadar sehari duo hari ni taruh dale tuce sapa betahun-tahun, buke dio tu. Deh. Yo kato สามีได้เสียชีวิตได้ 7 เดือน เวลาเราอ่านยาซีน เราต้องเยียะชื่อเขาไหม ครับ babo. Yo kato tok laki yo mati tu 7 bule doh, เวลาเราอ่านยาซีน tu keno niat ke dok. Nah, kito niat, tapung kito niat. Kalu kito baco Yasin, kalu tok laki kito niat tok laki kito sapa pahalo ko dio apo ni, mako men oyak Yasin ni, sapo dio baco Yasin, Allah Taala wi pahalo kito seolah-olah kito khatamkan Quran 10 kali. Pah tu Yasin tu Yasin lima quri'a lahu. Yasin tu ambo royak dah hari tu. Nah, caro Yasin ambo royak. Pah tu caro baco tu Fatihah, nah, pah tu baco selawat, ayat kursi, pah tu baco Yasin. Pah tu Yasin saat ni tu, kalu kito baco dio tu nah, nok hadiah tok laki kito mati 7 bule dah, mako kito baco siap gapo ni, kito hadiah pado nah, tok laki kito, lalu tok laki kito namo po. Kalu kito tak sebut apo? Suami, aku hadiah pahalo Yasin kepado suamiku. Ha, pah tu kalu suami kito sore tak ado keno sebut namo. Tapi kalu suami kito duo ore doh, mati hok ni, mati pulok nah. Ha, menikoh ngak ni. Pah tu tok laki dulu mati, doh tok laki mati pun doh. Ha, pah tu keno niat tu keno apo? Yakni kito keno sebut namo, takut bertukar tok laki hok mano. Tapi kalu tok laki sore, aku hadiah pahalo Yasin ataupun ku hadiah pahalo kulhu ni kepado suami aku. Tak usoh sebut namo, tak apo, sebab tok laki kito sore, tak bertukar doh tu. Supo talipong tu lah. Kalu kito oyak talipong kito tak silap ako, yo akan sapa situ. Kalu kito nok on duit ataupun kito nok online, nok po pun, yo sapa si malaikat tukar namo, nyo te kok lain. Deh. Ha, tu dio. Ha, ko dah tu insya-Allah yo ทะลุ เรา Yo saat ni tu faiz, nah, fakis, kak soh, nah. Ha, yo katonyo hok tu tak apo kak oh, nah, Faiz saat ni tu kak Faiz, nah. Insya-Allah kito hadiah dekat niat nah, niat tak aku menyampaikan pahala ini kepada suami aku. Kalu nok sebut namo pun tak ado masalah. Kalu tak usoh sebut namo pun tak ado masalah. Nah. Ha, Wahidah yo kato ถ้าลูกเราตายไปแล้ว เราอ่านผลบุญจะถึงลูกไหม หรือต้องเนียะก่อนไหม babo. Ni anok kito mati haluh-haluh, anok kito yang tidak berdoso deh. Ha, sebab tu mujur sangat bagi ore anok yang mati kecil ni. Ha, kerano satu hari apabilo anok mati haluh lagi, nah, ha, yo kato ถ้าลูกเราตายเสีย nah, ตายlah. ไปแล้ว เราอ่านผลบุญจะถึงลูกไหม หรือต้องเนียะก่อนไหม babo. Nah, anok kito tu nah duo bahaso, ado anok mati kecil, ado anok yang besar, deh. Mako anok yang kecil mati umur 2, 3, 4 bule ni. Hok ni, hok ni hok besar ni. Kalu anok hok mati 2, 3, 4 bule, mati umur 7 tahun, tak ado akil baligh lagi, Allah Subhanahu Wa Taala titoh kepado paro malaikat, "Hi malaikat, cubo mung gi tengok mano hamboku kebuming tu. Aku ambikkan takah hati dio. Aku ambik fuadu qalbih. Aku ambikkan takah hati dio. Ha, ambik fuadahu, akan takah hati aku cabutkan. Tapi dio kato gapo, hi malaikat? Mung gi tengok dio buming sudoh. Ha, hambo aku, aku cabutkan nyawo anok dio, yang aku ambikkan takah hati dio. Dio nok kato gapo, ya malaikat? Mung tu gi tengok buming sudoh." Malaikat pun gi tengok dio saat ni kato gapo. Air mato yo mengalir lah sebab anok yo mati kecil, yo kato gapo? Yo kato, "Subhanallah, subhanallah, subhanallah." Ataupun dio kato, "Alhamdulillah." Dale dio kato tu, air mato dio mengalir dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala kato, "Hi malaikat, mung ambikkanlah anok dio dan dio saat ni tu, ha, di akhirat nanti mung jadikanlah, mung binokanlah satu binoe yang ado di dale syurgo untuk ore ni ni." Ha, Tuhe cede bele-bele doh. Ore yang anok mati kecil, mako kelebihe dio ni Allah Taala binokan doh mahligai dan pulok binoe di dale syurgo. Pah tu di akhirat esok kalu mok yo tu gi mati masuk nerako, boh kato ayoh yo mati masuk nerako. Tapi budok yang mati kecil ni, malaikat saat ni tu, "Hei budok, gi masuk syurgo gi." Ha, yo tak moh, yo ini pah-pah. "Gi masuk syurgo mung." Tak moh. Pah tu malaikat tanyo, "Kok mano mung tak seh masuk syurgo, hei budok? Hei ya waladan, hei ya waladi, ya waladi, ataupun ya tifli, hei budok ni, sebab apo mung tak seh masuk dale syurgo?" Yo katonyo, "Selamo mano Allah Taala tak ambik ibuku dan ayohku duk dale nerako nu, aku tak akan masuk syurgo sapa ke bilo." Kemudie Allah Taala saat ni tu, malaikat gi mengayu hal kepado Allah. "Ya Allah, ado budok satu ore duk jale di antaro syurgo ngan nerako, tak moh masuk dale syurgo, ya Allah. Pah kok mano tok seh masuk syurgo? Yo kato selamo mano mung ya Allah tok benar, tok kembali, tok ambikkan ibu dan ayoh dio masuk ke syurgo, selamo tu yo tok seh masuk syurgo. Inilah besar bagi orang-orang yang anok yang mati kecil, orang yang anok mati budok-budok, ini kebesaran dan ini kelebihannyo. Ha, gitu lebih kure. Insya-Allah kito jawab semulo panje lagi. Pah tu yang ambo harap ke maafe neh. Masalah soale-soale yang ambo takde nok jawab ibu bapo, insya-Allah ambo jawab semulo pulo, ambo takde maso pun sayok doh. Neh, mako ambo harap ke maafe, maaf zahir dan batin pado male Lailata Idil Adha Al-Mubarak, maaf zahir dan batin kalu ado tersaloh dan tersilap, ambo harap ke maafe mik daripado hujung rambut sapa hujung kaki. Kemudi ambo harap ke maafe banyok-banyok kepado ibu dan bapo. Mari neh, mari sini. Barokat. Berayo sikit neh. Pah tu ambo nok hujungkan kale. Insya-Allah. Harap kepado ibu bapo semuo doa kepado ambo. Pah tu ambo mitok jugo kito baco Fatihah sekali sore. Jadi bagi kepado mereko-mereko hok sakit duk doa ke ambo, ambo hata ai mari naik ke Bangkok, naik pado Nonthaburi. Pah tu gi ke Naro, gi ke Taning, neh hata dale kat 10 kotok ai tawa dan pulo namun, nah, namun kito tu ai tawa tu hata pado sedaro kito duk mitok tulung, mako kito tahu nok wak gumano. Mako kito hata neh ai gi pado mereko, pah tu dengan berkat male Lailata Idil Adha, kito baco Fatihah sekali sore, semuo puok-puok kito ni, nah, 400 duk tengok ni. Kito berharap dale 400, 300 ni, ado wali berapo ore ni. 40 ore satu wali, 40 ore satu wali, 40 ore satu wali. Pah tu kito mitok dengan Fatihah kito ni, mudoh-mudohe Tuhe akatkan nah balo-balo daripado orang-orang hok dok keno penyakit dale hok puok kito duk denga ni, kito mitok Tuhe sembuhkan penyakit dio, pah tu mitok Tuhe akat penyakit dio, pah tu balo Covid dan corona pak kito mitok Tuhe akat dengan cepat-cepat mungkinnyo. Kito baco Fatihah dengan male rayo, dengan rama-rama. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Mitok nah selamat semuo, pah tu mitok Allah Taala sembuhkan penyakit-penyakit semuo, mai barokat.